Imeyong piridom niya nga Imimong ban kam persa Ikwa persa tray kam sorkat Nang bafin layat na kajing zinjar Uat laki yung adangkin na Min siempat lah klarang ba Dapim la shuban pule Yaping ano ban shimti Ay matcha so shisin Baieid at shepting Inda pila siyong bad nga Ngan pinsyong sukaing siya dya Ko Baieid long bayay siya Ing bajot ngi hapsa Ngin siyong beta jinkmen Balalay tuklaw tlen Medyong pidom niya nga Imong ba pinsyong bad nga Ngiklem lepo, ngiklem lesang Ngingit bait wat lai kang Beijing 8 ka ba siya Imdon balapin pra Tangjing yap ang pyongyang klat Balamon u try kyun ra Kasning ang lake bela Banyo kauyo ja Na marjong pingan kyun siyo pa Banyo tit kag siya rupa Kapur tay kalahiran Kimarbam laki o kinsan Ngintong hino haling ka Jingbam na yung intundong na Ngilayo ka din kaung Jujur ngam hak perngitung Medjong ikan san kamplong Bam surwa shibun shibun Medjong hidom niya nga Imon ban siyong bad nga Ngiklem lepot na lasang Ngit bait wat lai kang Beijing 8 ka ba siya Imdon balapin pra Tangjing yapan punyaklat Balamon nu try kyun rat Baieid wat kuslay Poryang ikan sa batay Shisyan bang ilakular Nginam tieng nga jing junjar Suk jing in hanong kyundong Light nakalait pan lait krong Tang ublay balaban ay katbamong Tang balait kapang shitom Medyong pidom niya nga Imong ban siyong bad nga Ngiklem lepot na lesang Ngibait wat lai kang Beijing 8 ka ba siya Imdon balapin pra Tangjing yapan punyaklat Balamon nu try kyun rat